Bái, enolla aijjar Malaysiar diyan breaking news loiyóre házir ówa giyé onorálla bóliyóre. Ekkán óilde Tun Daktor Mahathir zibá asé íbar babute, arekkán óilde añárar Ruáingga uggúare bizar sis loiyóre Malaysiar mazé aijja giraftar goijjé dé endilla ekkán hóbor, diyan hóbor loiyóre aigiyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí añárar tamam Ruáingga maa boináin baf báiyain ókkol aram asó, Allah more aram raikké. Te aijja yiántu hoyek din baade ekkán Malaysiar zoruri mikká update hóbor loiyóre aigiyé onorálla bóli. Aijja tarík óilde 23 tarík, 1 mac, 2022, aijja din óilde roibar. Toi hotáre lamba no gorí hóboror kúlasa ziín asé cúru gorí añára. Bái, enolla foila cúrur hóbor ziyán asé yían óilde Malaysiar zibá niki yar age prodhan montiri accíl, zibá nam óilde Tun Daktor Mahathir Mohamad asé íbar babute. Toi íba mara giyé hoiyóre social mediar mazé agagura tholthola de onorá hoi faro bout zagar mazé, toi iín hoddúr hóbor sóiyi golti añára saiyum. Toi zibá niki Tun Daktor Mahathir Mohamad asé, íba sóhi salamot asé, alhamdulillah, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Onorá eçé fotór mazé zibá niki uggúa maiyafua dekór, íbar tarif ziyán asé, mani íbar jankari ziyán asé, yían óilde íba óilde zibá niki Setiausaha Penyelaras Parti Pejuang Tanah Air Pejuang zibáre Wilayah Persekutuan Parlimen Titiwangsa, zibár nam óilde Azida Aida Azim hoiyóre nam, buijjó né? Onorá fotót dekó de, uottú hoiyé de iín óilde íbar tarif, íbar ziyán niki position asé yían. Toi íbar asól nam óilde Azida Aida Azim hoiyóre nam íbar. Íbar torfóttu hoódde. Toi zibá niki Daktor Mahathir Mohamad asé de asé, íbare hospitalor mazé golail, íbar mani zibá niki holizar biyaram loiyóre, mani baçí ma hoitó sailé zibá niki sakit jantung asé eriya, buijjó né? Íba loiyóre hospitalor mazé íbare golail de sóiyi, lekin alhamdulillah íbare elac goríyore, íba sóiyi salamot ói giyé goi. Toi íbar mani aijjó foijjonto tode bout kessú elac ókkol soledde asé, en hoiyóre hoiyé. Toi zibá niki Azida asé, yá guaiyé aró hoódde hoódde dukkór sáñte e hotágan hoó forer. Endilla social mediar mazé, zaga ba zagar mazé, zendilla niki Facebookot, WhatsAppot, dóilla boilla zaga ba zagar mazé, zibá niki Tun Daktor Mahathir Mohamad asé de asé, íba mara giyé hoiyóre, mani ki nohó, dóilla boilla hodún misá hóbor ókkol hoilar, yíanor zoriya bicí ocánti lager. Toi zibáre aijja no mori baade yó zinda tákiyóre mara giyé hoiyóre tuáñra mani dóilla boilla hóbor ókkol viral gorór. Toi ekdin zodi sóiyi sóiyi mara giyé de no hoódde hoilé, édin tuáñra íbar homi ziyán asé yían bekkúne zetará lekór ítara ehsas mehsus goríba. Aijja íbare zinda táki baade mara giyé hoiyóre tuáñra hóbor lekór, lekin zedin íba sóiyi sóiyi mara za, édin tuáñra mani ehsas goríba, mehsus goríba, íbar homi ziyán asé yían ki hárai félaiye de yían buzáito saádde, buijjó né? Te hóbor aró lamba cúra asé bái, enolla añí baçír mazé onorá buzái diyí de hóbor yían óilde Malaysiar Sinar Harian media zibá asé, íbattú publish óiye. Hóbor aró lamba cúra asé, añí duggún no hoiyóre hóboror kúlasagán buzái diyí de, endilla social mediar mazé, WhatsApp group or mazé añáttu aijja bicí bái inde yían fusár goijjíl, bout group or mazé añí juab diyí de asé, bout bái inde personal hísabe hoiyí de asé. Te mui nize honó hoi farom de no, te añí tahkikat gorí baade hoi faijjí de. Te alhamdulillah, íba sóiyi salamot asé, onorár muúntu ekkán fotó diya giyé. Te eçé fotó mazé ziyán niki dekór, yían óilde íbar aijjar tottaza fotó, buzí faijjó né? Aijja 23 taríkor din añí video íba banaidde, aijjar tottaza fotó yían. Te alhamdulillah, íba sóiyi salamot asé, alhamdulillah, keén cúndor goríyore miçá añcá de soó, hondilla ador lager. Buijjó né ziya? Toi onorá honó ki endilla fake news, take news no félaiba, faille murubbi sáb íballa bóli aró dua goríba, táki fura Malaysiar decólla de hókumotolla fottí ekzonolla dua gorá foribó. Añára Ruáingga koumolla bóli aró ítara bicí muhsin, ítara bicí ehsán goijjé añára Ruáingga koumoré, ehóno ehsán gorér, buijjó né bái? Enolla te añára Ruáingga koumolla bóli hámica ítara awaz tuillé yar ageyó, ehóno tulédde asé, endilla bicí añára Ruáingga koumoré rahám gorér aijjó foijjonto, buzí faijjó né bái? Onorá dekór, buijjó né, kessú zodi homi dekíleyó, lekin añáráre bálai goródde yíanor ikká nozor di sailé onorá bicí dekíba, bálai ókkol bicí dekíba. Te étalla Malaysiar hár uggúa hókumotor maincólla de publicolla óite ar zibá niki Tun Daktor Mahathir Mohamad asé, yá uggúare Allaye háráttu hára aró doro gorí dibolla, cófa gorí dibolla dua goríyum bekkúne añára. Te yar baade dusára update ziyán asé, yían óilde bái, enolla Malaysiar Kuala Lumpurottún hóbor yían publish óiye, ódode Malaysiar Sinar Harian media mazé leikké. Toi Malaysiar fulicor torfóttu uggúa Ruáingga morotfuare giraftar goijjé. Toi ítare giraftar goríbar sáñte sáñte endilla 2105 kathung hañsé hañsé nokoli mani zibá niki bizara cuñça asé, uá bizara cuñça íin loiyóre ítare giraftar goijjé, buijjó né? Añí arekbar hoóir, uggúa Ruáingga morotfua íbare 2105 kathung cuñça loiyóre giraftar goijjé. Buijjó né ziya, ze cuñçagín endila bizára cuñça, bizára cuñça hoilé boóut bái ende cuñça há de ítara asé né, íba añára honó cuñça tuñça no hái. Yar baade uggúa for example hísabe onoráre mesal di aññí, endila duandar ókkolor mazé onorá dekíba Malaysiar mazé kauntaror fisóttu endila ainar mazé lagai di di rakíte Dunhill manhil hoóde onorá fúinno. Íin óilde íin códori cuñça. Ar hodún maincé saát taát hoiyóre hodún endila meézar tole gólai rakí duwa, hóssa hóssa meézar tole rakí de, endila cuñça ar iya buijjó niya, endila nokoli cuñça ókkol loiyóre dóijje de. Ar ziínor dam óbode Malaysiar thiañ hísafe 1,00,890 thiañ hísafe, buzí faijjó né? Ar zaga óilde Malaysiar ziyán niki ítare giraftar goijjé de zaga yían góror duar eriya, ziyán ki Jalan Damai Perdana, Bandar Damai Perdana hoiyóre ziyán asé, yíanor mazé giraftar goijjé de din óiye de goto haliya cónibaror din, buzí faijjó né bái enola? Te yar baade aró ítara zibá niki ítare cáfa mariyóre giraftar goijjé uggúa Ruáingga morotfuare, íba óilde bóle goni goni thaim óbode, azinnar thaim 3:30 baze. Te yar baade ar zibá niki uggúa Ruáingga suspect asé de asé, íbar boc óilde 37 bosór. Buzí faijjó niya? Te ar íbaye giraftar goijjé de zaga yíanor mazé Ruáingga morotfua íbaye endila íba uggúa transporter mani íbaye cuñça ókkol ek zagattú ek zagar mazé foóñsa de. Buzí faijjó niya? Te ar zaga yíanor mazé íbaye ham gorí der, íba hamola. Zaga yíanor mazé ziín niki cuñça loiyóre giraftar goijjé uggúa Ruáinggare zaga yíanor mazé Ruáingga morotfua íbaye ham gorí de. Buijjó né ziya? Íbaye ham goré ar cuñça ogaira mani zaga ba zagar mazé safalai gorí de eriya. Duandarar mazé ikká uikká zaga ba zagar mazé. Toi ei zaga yíanor mazé zaiyóre Malaysiar uggúa endila battalion force zibá asé, endila 4 lombor battalion zibá asé, íbar torfóttu zaiyóre íbare giraftar goijjé en hoiyóre hóboror mazé leikké. Toi yar baade aró íinor babote lamba cuça jankari ókkol diyé de asé. Malaysiar zibá niki pagawai pemerintah battalion 4, zibár nam óilde Superintendent Rizal Mohammad zibá asé, íbar torfóttu hoódde ítara tahakikat gorí baade bóle aró dhoilla bodoilla ziín niki asé de asé. Buzí faijjó niya? 2105 katón cuñça zibá asé, nokoli cuñça bizára golai de íba, mani ki nohó, dhoilla bodoilla namor cuñça ókkol asé, ek zator cuñça ókkol noó, buzí faijjó né? Dhoilla bodoilla boóut kisimor endila bizára cuñça ókkol loiyóre endila bekkúne total 2105 katón óiye de en hoiyóre hóboror mazé leikké. Toi yar baade aró sáñte sáñte tolottu leikké de fulicor torfóttu ze thaimor mazé íbare cáfa mariyóre dóijje de asé uggúa Ruáingga morotfuare, e thaimor mazé bóle endila lukaiyóre hodún cuñça ókkol ek zagattú ar ek zagat loi zadde, endila garir bútore golai de, endila ekkán gari só baade cuñça só endila yó giraftar goijjé en hoiyóre hóboror mazé leikké. Toi yar baade endila dhoilla bodoilla namor kessú telifún o mobail ókkol ó faiyé, íinoré bekkún Malaysiar hókumotor torfóttu, fulicor torfóttu seng gorí felaiyé en hoiyé. Yar baade éçe zeddún niki cuñça ókkol dóijje de asé, cuñça íin óite baade ar ziyán niki ekkán gari seng goijje de asé, gari yían óite baade aró dhoilla bodoilla zeddún niki mal saman sai saman faiyé eriya moóic íbattú, íin bekkúne miliyóre Malaysiar thiañ 4,09,773 thiañ 20 fiyar dam óibo bekkúne total. Édun mani sai saman thiañ tuañ dhoilla bodoilla bekkúne édun óibo, íin bekkún seng gorí felaiyé en hoiyóre aziya roibaror din Malaysiar midiyar mazé hóbor íin zanaiyé. Toi yar baade aró moóic íbare giraftar goijjé, moóic íbare loiyóre ar íbattú zeddún niki sai saman faiyé de asé, íin óddo bekkún loiyóre ziyán niki Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kajang asé, IPD Kajangor mazé moóic íbare logiyé goi, muúmikká aró kanuni karwai ókkol, tahakikat ókkol íbar uore goríbolla bóliyóre en hoiyóre hóboror mazé leikké. Acá gorír onora buzí faijjó mor bái ókkol, foóila gánor hóbor, ehón dusára gánor hóbor, húlasa óilde eddúr, toi éçe boóut kessú siyon siyon hotá ókkol goli táki zaibo goi, lekin húlasa eddúr eriya. Toi acá gorír mor bái ókkol buzí faijjó. Ar zibá niki daktor Mahatir Mohammad asé de asé, alhamdulillah, íba sóhi salamot asé. Toi íbattú ódode bura manúic, bura maincór biyaram aram óile hoddúr aram óibo onora hoi faro. Zeddúr táibo tók, alhamdulillah, Allah íbare sóhi salamot asé. Eddúr baçi mazé buzó, íballa dua goríba, aró Allah íbare doro gorí dibolla bóliyóre, aró íbare sehetmon doro gorí banai dibolla, cúndor gorí añçi tañçi yar age zeéndilla niki solasol gorí faitto, éndilla gorí dibolla dua goríba. Eddúr eri buzí no bái ókkol. Incállah, mumkin aró oinno oinno hóbor ókkol loiyóre zoruri ódden hoilé incállah onorálla loiyóre aá zaibo. Toi beci ehem zoruri hóbor ókkol faa no zade hísafe, nizottúno beci zamila hísafe thaim loi borai no fari hóbor translate goríbolla Malaysiar. Yar baade incállah zana fore de endilla translate hóbor aiyé den hoilé incállah añí gorí diyum. Te incállah dua háir goríba, hóbor gánor oinno oinno zagar mazé share goríba, oinno bái inde jankari yián zani fare fán. Te aziyar hóbor yián ehem bái enol, oinno oinno mikká social media mazé endilla misá hóbor ókkol beci foliyedde asé, Daktor Mahathir Mohammador babote. Te hísabe onora hóbor yián zodi share goródden hoilé bái inde zani buzí faribó, yá uggúa sóhi salamot asé de yián incállah. Te incállah onora channel ibáre mone hoódde hoilé eriya subscribe goríyore rakí faribá, bell icon ó sibi rakíba. Muúmikká endilla Malaysiar hás goríyore zoruri hóbor ókkol zainto mone hoódde hoilé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.